Efektiivsed juhtimissüsteemid on kaasaegse tehnoloogia lahutamatu osa ja neid rakendatakse erinevates valdkondades. Hoone automaatika on juhtimissüsteemide seisukohal kahtlemata üks olulisematest. Praktikas on kõige suuremaks väljakutseks olemasolevate süsteemide asendamine kaasaegsete andmepõhiste arukate tehnoloogiatega. Siin aitab meid tehisintellekt, mis tõhustab efektiivsete juhtimissüsteemide projekteerimist. Samuti aitab see kohandada hoone kütte, jahutuse ja ventilatsiooni automaatikat, võimaldades kiiresti ja ennustatavalt reageerida välistingimustele, mis omakorda säästab raha ja keskkonda. Meie koostöö ettevõttega RA Technologies ehk R8 algas ligi 2 aastat tagasi. Koostöö eesmärgiks oli uute efektiivsemate tehisintellektil ja andmetöötlusel põhinevate algoritmide väljatöötamine ja rakendamine hoone automaatikas. Meie väljatöötatud meetodid annavad võimaluse muuta hoone automaatika energiaefektiivsemaks ja töökindlamaks, tagades kõrged sisekliima kvaliteeti. Osaleme koos R8-ga mitmes teadusarendusprojektis, kus teeme koostööd ka liginulenergia hoonete uurimisrühmaga. Meie eesmärgiks on tarkade algoritmide väljatöötamine ventilatsiooniseadmete vigade tuvastamiseks ja efektiivsuse suurendamiseks. Nii, et siin on tegemist ettevõtte ja ülikooli väga hea koostöö näitega. Ühel poolt leiavad meie teadustulemused praktilise rakenduse ning teiselt poolt oleme projekti tulemuste põhjal avaldanud mitu teadusartiklit, millest üks pälvis sel aastal rahvusvahelisel konverentsil parima teadusartikli auhinna. Moodsates ärikinnisvarahoonetes on sisekliima tagamiseks kasutused suured ja keerukad ventilatsiooni, kütte ja jahutussüsteemid, mis koosnevad tuhandetest komponentidest ja kümnetest tuhandetest andmepunktidest. Klassikaliselt juhib neid süsteeme inimene, aga tänapäeval ei ole sellist mahtu võimalik enam efektiivselt hallata ilma kaasaegse juhtimissüsteemita. Meie lahenduseks on R8 digitaalne operaator, mis kasutab arvutusjõudlust, et vähendada äri kinnisvaras CO2 emissioone. Sarnaselt isesõitvale autole on meil isejuhtiv digitaalne operaator, mis jälgib ja seadistab süsteeme tagades võimalikult mugava sisekliima võimalikult väheste kuludega. Lisaks häälestamisele otsib operaator süsteemides tehnilisi probleeme ja kõrvale kaldeid ning edastab need ülesannetena tehnilisele hooldusmeeskonnale. R8 digitaalse operaatori on kasutusele võtnud teiste hulgas ka Ülemiste keskus, kus oleme koostöös vähendanud juba üle 500 tonni CO2 heitmeid ja säästnud üle 60 000 euro. Oleme koos meeskonna liikmetega Tehnika Ülikooli vilistlased. Seega tunneme ülikoolis tipptegijaid ja näeme koostöös võimalust arendada tehnoloogilist võimekust pidevalt järgmisele tasemele ning olla maailmas tippkonkurentsis. Koostöös TalTechi arukate süsteemide keskusega oli meie ülesandeks keskenduda ventilatsioonimasinate soojustagastite juhtimisest tuleneva efektiivsuse tõstmisele, veadiagnostika algoritmide ja filtrite vahetamise välpade optimeerimisele. Täna oleme leidnud väga hea mooduse, kuidas hinnata soojustagastite efektiivsust ja nende kõrvale kaldeid. Lisaks suudame prognoosida, millal on igal seadmel optimaalne filtri vahetamise aeg. Meie suurimaks kasuks on aga rakendada tehtud tööd reaalsetes hoonetes, pakkuda sellest tulenevat rahalist kasu ja väiksemat süsiniku jalajälge meie klientidele.